tayo magpasyar dito yung Ilocos, kakabsat. Bisitahan tayo matati Ilocos na rin. Talagang nagbalbaliw, tipintas na Ilocos. Yung kakabsat, dito yung Santa Maria, Ilocosor. Pasyar tayo mamat ito eh, Kailocanuan tayo. Kagayam nga taga Ilocos. Nay kakabsat, view dito Ilocos. Tanyo ti view kakabsat na eh. Ito Santa Maria, Ilocosor. May tayo pumasyar dito itano. Makita tayo iti natural nga view dito yan tayo nga Pilipinas. Ayan, kayso nagdadakkel iti daluyon na laan talaga na eh. Isang view di Ilocos nga may pagpaspasyaran di iti turista. Tanay di ulit nga kwa sa arangtay di. Jadi di kwa Alsada. Sa hangin, grabe. Sa hangin, grabe. Dayan.